Life partner logisong swnamna belaino kuthuk hai da? Nini kwpalo saboni ex kwlai tongkha eba ani kwpalo saboni ex wng tongkha, jorao tamo wngwi thang, life ni kunu guarantee kwrwi. Tei sabo kheba chwla bwrwi kwthar naitulai kunu buchi maya. Abo kahaino khoroksa takhuk chwngno saka, bo khoroksa bwrwi bai jora kolok romwi hamjak tongma se tabuk kaijakna jora hinkhai o chwla saimankha, bini hamjakma bwrwi agi alka chwla bai tongjak eba alka chwla bai kharjak hwnwi, a bagwi chwla tabuk o bwrwino kaknai da kakya mungsa uansuk maya wngwi thangnai salo bini sakni story chwngno share khaikha, bomo kahai borokno life partner swnamnai tabuk belai confuse wngjak. Phaidi hinkhe chwng tini norokno o story ni bisingtwi kaham khe sanai, bomo kahai borokno norok life partner swnam khe kaham wngnai, a bagwi Secret Life Diary channel no paithak jora kaham khe naidi buji manai. Tei o video joto sikla sikli ni bagwi belai important, belai uansukmung kotor manai. Puila swkang chwla bai bwrwi Facebook tei number nalai borok kok samang khoroksa tei khoroksano bwkha manwi khoroknwi jora kolok romwi hamjak tongkha. A bagwi chwla o bwrwino hamjak tongma bagwi bwrwini nogo thangwi nokni joto okra borok bai malai berai tongwi rok phaikha o chwla. Abo haikhe khoroknwi 1 bosor complete khaiwi hamjak tongma jora tabuk hinkhe o chwla saimankha bini bwrwi agi alka chwla bai tongjak chajak eba alka chwla bai kharjak. Abo kahai hamya kok buini khugo khwnai o chwla tabuk belai uanajak. Buini tongjak chajak bwrwi eba bui bai kharjak bwrwino ang bahai khe bihik swnamwi tongnai tangwi hinkhai, jodi ulo ani ama babu a bwrwini character eba agi waisa alka chwla bai kharjak abo kahai kok saimankhe nogo ama babu chwngno chajak glak eba chwngno accept khai glak. Sudu aswk simiya, ani parani borok bo waisa swk o bwrwini laijak kok saimankhe ang tei ani family belai lachima sisa wngnai. A bagwi chwla o bwrwino joto kubui kok saka, ano pogwi thang sidi, ang le nono borok kaham wngnai hinwi se nwng bai hamjak tongmani. But nwng le agi alka chwla bai tongjak plus alka chwla bai bo kharjak. Jodi ani ama babu nini laijak salni atwi hamya kokrok khwnai saimankhe chwngno accept khai glak. A bagwi chwng break up eba kaklai kheno chanai. Chwla abo kahai bwrwino saka, aphuru bwrwi saka, nwng jodi ano yakarwi break up khaikhe ang thwi thanai. Nwng tei ano kwthang nukglak, teibo ang nwng bai kagwi maya, bwrwi atwi khe saka o chwlano. A bagwi o chwla tabuk belai uanajak, tabuk tamo khainai mungsa bujimaya wngma bai thangnai salo a takhuk chwngno bini sakni story problem share khaikha, abo kahai jora ang tamo khainai hwnwi. A bagwi chwng o takhukno abono sanai, nwng jodi o bwrwino kubui bwkha baino hamjak tongkhe bwrwino accept khaidi. Tangwi hinkhai agio tamo wngkha wngya abono ta uansukdi, because bwrwibo atwi hamya wngna hwnwi wngya na. Tabuk bini puilani chwla se borok hamya wngwi bono chalak thokogwi kwlangkha, abo bwrwini dos ya. Haiphano bwrwi le tabuk nono se kubui bwkha bai hamjak tongo hinkhai nwngbo a bwrwi bai jora kolok romwi kaham khe tongwi phaikha ba. Kisa nini hamjakma bwrwini bwkhano bo bujina nango, bo nono bwswk hamjak. Suppose nwng tini o bwrwino alka chwla bai kharjak saimani break up khai phano, tabuk next o tei khoroksa bwrwi kaham kwthar manai hinwi kunu guarantee da tong? Jodi bwrwi kaham kwthar manwi phano rikha a jora hinkhai nwng le kwthar diba? Tamoni hinkhai nwng bo aboni swkang alka bwrwi bai hamjagwi tongkha chakha hinkhai kwthar le sabo tongsinai? Tabuk kwbang kuk borokno kwthar eba buini basi atwi khe kok banglaimani nugwi tongo. Sabono kaham sabono hamya sanai mungsa bujimaya tabukni jora. A bagwi jesa borok phano life partner swnamna confuse wngwi tongkhe o kok thaisano muitu narwkdi, agini jora past o tamo wngkha wngya abono uansukwi partner ta swnamdi. Nwng je borokno hamjak tongkhe a borok tabuk nwng bai kaham khe hamjak da tong, nono bwswk hamjak abo se naidi. Jodi nini hamjakma borok nono tabuk kubui bwkha baino hamjak tongkhe amtwi jora nwng bono no life partner swnam khe chanai. Tamoni hinkhai joto borokni no agini jora eba past o kaisa kaisa mungsa hamya tole tongnai. Abo jotono tongo, abo nwng ang bo saimano. Number 2, jodi nini partner nwng bai hamjak tongwi bo nono chalak kok sai alka bai tongmani plus nono chalak kok sawi hamjak tongmani nwng a borok saimankhe abo kahai jora hinkhai nwng a borok bai hakchal wngmani no kaham. Tangwi hinkhai nwng atwi chalak borok bai tongkhe hopung sapung kabang life nosto wngnai. Paithago nono use khaiwi yakar kwlangnai abono kubui kok. Chwla wngthung eba bwrwi wngthung, nwng chalak borok bai tongkha hinkhai nono paithago use khaino yakarjaknai. Note, teibo kaisa kok muitu narwkdi, je borok nono kubui bwkha bai hamjago, nwng a borokno ta jolidi, ta naslerdi, bini hamjakmano swrapjani bagwi uansugwi buji naidi, bo nono bwswk hamjak. Kubui hamjakma manani jotoni kwpalo kwrwi, but baksa borok kubui hamjakma siniya wngwi life nosto wngnaibo wngwi tongo. A bagwi life partner swnamna swkang kaham khe uansugwi yapri rikhaino chanai. Hinkhe norok o video ni main kok kaham khe saimankha na, paithago o question chwla bai bwrwi no mane norok jotono kaisa kok swngnai, kaham khe uansugwi answer comment khaidi. Nwng tabuk hamjak tongmani borok jodi agi bui bai tongjak eba bui bai kharjak hwnwi nwng saimankhe, ati jora nini hamjakma borokno nwng accept khainai de eba break up khainai, comment khe sadi. Chwng taisa repeat khainai, nwng je borokno tabuk hamjak tongo, a borok agio bui bai tongjak chajak eba agio alka borok bai kharjak hwnwi nwng saimankhe, a jora nwng nini hamjakma borokno tabuk accept khainai da na khaiya? Chwngno comment khe sadi, nini bwkhao nwng bomo hai borokno accept khlai.